banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring pamilya nang Sardas at Luz Medina, Lori Jimenez, Feli Ebreo. Para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, Mari Chris Paldeng, Mercy Fel Arce, pamilya nang Yolanda Ramos, Catherine Paldeng, Annie Razon, Julian Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitri, Nenette Valdicantos, Josuel and Jonel Pamintuan, Lina Grace Manguera. Para king malagwang kabaldanan at kaligtasan da ri Most Reverend Florentino Lavarias, Reverendo Padre Marcelino Miranda, Cecilia Kiambao, Jesus Navarro, Romnick Nidar, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Emilio Guevara, Corazon Gloriani, Maria Nicolai Rose Santos, Cecilia Kiambao, Jay De Asis, Antonia Guevara, Ana Benitez, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king ligtas nang pamaglakbe, Arcely Sanggalang, at para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Roberto Gozun, General Amado de Mata, Teresita Dalay, Kathleen Baking, Federico Bengco, Jose Gintu, Danilo Canlas, Samson Falafox, Diosdado Manansala, Doktora Lilia Cabrera, Fe Baluyut, Alberto Ibarrientos, Antonio Paz, Gigi Tragico, at Lorenza de la Cruz, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu labat king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban at king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang pastul da ring kekang memalen, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang mituturu kekami king ing pamamatawad at aliwa ing sama ing dapat miral king pusu mi. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang matulang papakit king alang kupas a lugud mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan da ring regalung babie mu kekami keti king yatu, mirakayanan ke sana king bie mu. Antabayanan mu ke sana king sablang daraptan mi, ban miras kami king sala ning kayarian mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Miqueas. Ginu, ipakit mu ing ika pin ing pastul ding kekang memalen. Agyang manuknangan lang dili-dili ra king libutan ning kagubatan, atin pa namang gabun a mataba a makapadurut karela. Paintulutan mu lang munta at makapangan king malabung nang pastulan ning Bashan at Gilead, antimo ing king milabas a panaun. Gawa kang milagru para kekami, O Ginu, antimo ing depat mu kanitang leko mu kami ibat Egipto. Ala nang Dios a anti keka, O Ginu. Patawaran mu la ring kasalanan da ring kekang memalen a mitagan. E manatili kabang-kaba ing mua mu, nune matula mung papakit kekami ing ala mung kupas a lugud. Maging mapaglunus kang pasibayu kekami. Damusakan mu ring kasalanan mi, at yugse mu la king kalalamanan ning dagat. Ipakit mu ing katapatan mu at ing ala mung kupas a lugud karing kekang memalen, ding lahi nang Abraham at Jacob, antimo ing pengaku mu kanitang minunang panaun karing makatua mi. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu karing dalit. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau, purian meng lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keka na pepanabang, e mu sa kakalingwan. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. Ing sabla kung kasalanan keyang pepatawaran, at kapayapan nang sabla kung kapanamdaman. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus babie na kanaku. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. E ya tatanam mua ke numan, o mua mu sanang alang kapupusan. E na katamu papatulan king depat tamung kasalanan, o ablasan ing dapat a e ustu at ing kamalian. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, Makanyan ya ing lugud na karetang ating takut king Ginu. Nung makananu ya marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu king Ginu ding kasalanan tamu. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Papuri at parangalan sa'yo, Panginoong Jesucristo. Sumisi kayu at magbalik lub kaku king mabilug yung pusu, uling maganaka ku at mitmu king lunus. Papuri at parangalan sa'yo, Panginoong Jesucristo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linapit la kang Jesus ding dakal a talapanyingil buis at makasalanan ban makiramdam. Mibubulungan la ring Pariseo at ding talaturu ning kautusan, ngara, "Makisalamuha ya ing taung iti at makisulu karing makasalanan." Inya sinabi neng Jesus karela iting talimhaga. Nganang Jesus, "Ating metung a taung ating aduang anak a lalaki. Ngana ning bunsu, 'Tatang, ibie mu na kanaku ing mana ku.' Pinitna na ning tata ing bandi na karing aduang anak. Kaybat ning mapilan a aldo, pisali na ning bunsu ing mana na at minta ya king marayung bansa. Daralan na la ring sablang ayabli na. Karin na la ginastus ding pera na king e ustung pamibiebie. Inyang agastus na na la ngan ding pera na, mika maragul a danup king bansang ita at melipit yang e mu nanu. Inya mekipag-obra ya king metung a taung mabandi king bansang ita. Pepapuntalan ne niti king baryu ban manyese babi. Buri nang pakabsian ing sarili na, agyang karing bungang tanaman a kakanan da ring babi, dapot alang minye keya. Inyang apiisip-isip na ing kabilyan na, nganang mekabalak, "Karakal na ipus tatang ku at sawa-sawa lang pamangan kabang aku mamamate kung danup keti. Magbalik ku kang tatang ku at sabian ku, 'Tatang, mikasala ku king Dios at keka. E na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu. Ibilang mu na ku mung metung karing ipus mu.'" Inya tinalakad ya at migbalik kang tatang na. Marayu ya pa, ikit na neng tata na at tutu yang melunus. Inya memulai yang sinalubung keya, kinaul ne at penuma. Ngana ning anak, "Tatang, mikasala ku king Dios at keka. E na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu." Dapot sinabi na ning tata karing ipus na, "Mamalagwa kayu, dala ye keni ing masanting diling imalan at ipasulud ye keya. Pasuluran ye ing singsing at sandalyas, kuanan ye ing pataban a biserung baka at paten ye. Mangan tamu't magsaya, uling ing anak kung iti mete ne dapot sinubli yang mebie, mebating ya, dapot meyakit yang pasibayu." At megumpisa lang migsaya. Atyu kanita king marengle ing anak a pangane. Inyang pauli ya't malapit ne king bale, mekaramdam yang tigtigan at terakan. Inaus ne ing metung karing ipus at kitnan ne, "Nanu ing malilyari keti?" Pekibat na ning ipus, "Dinatang ya pu ing kapatad yu, pepapate neng tatang yu ing biserung bakang pataban uling ing kapatad yung mibalik yang mabie at alang sakit." Mimua ya ing pangane at e bisang lungub. Inya linwal ya ing tata at inaru ne. Dapot sinabi na, "Siwan da kayung kilub ding dakal a banua at kapilan man e ra kayu pepasukalan a lub. Agyang misan mu, e yu ku dininan biserung kambing, ban pagtawan ku la ring kanakung kakaluguran. Ngeni mung dinatang ing anak yung yan, a minyira king kekayung pibandian karing babaing magtinda king katawan da, pepapate ye pa ing biserung bakang pataban." Ngana ning tata, "Anak ku, kapilan man kayabe ra ka at keka ing sablang bandi ku. Sukat tamung magsaya at tumula, uling ining kapatad mu mete ne, Makanyan man sinubli yang mebie, mebating ya, at meyakit ya. Pakamalan kung bininyagan, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngang sabla. Ninu mu ing bida at kontrabida king mebasang ebanghelyo, ngana pung mengutang ning metung a kakaluguran karing adua nang kabarkada. O brads, ngana, ninu mu ing bida at kontrabida king pamamasa tamu, nganang mengutang niting kakaluguran karing adua nang kabarkada. Mipaisip la pu reting adua, nganang mekibat ning metung, a, ing bida, siyempre itang pengaring lalaki, ngana, siyempre itang tatang, nung lawan me king pamamasa tamu, malugud ya, mapaglunus ya, e wari ngana ning ebanghelyo, melunus yang e mu nanu ing tatang na kaya. At siyempre, ing kontrabida naman, siguradu ing pangane, ngana pu. Ing kadua naman pung kakaluguran nganang mekibat, ali, palage ku aliwa ing tatang, aliwa ing tatang ing bida king mibasa a ebanghelyo. Ing bida, alang aliwa, nune itang bunsu, ngana. Kasi nung lawan taya, ngana niting kaduang kakaluguran a mekibat, mipaisip, kasi nung lawan taya, migsisi ya bandang tauli iting bunsu king pamagkamali na, king pangasakab na, ngana. Ita pung mengutang ngana karela, ali, parehu lang mali ding pakibat yu. Parehu lang e ustu ding pekibat yu. Aliwa ing tatang ing bida, aliwa ing bunsu ing bida. Pero siyempre, ing pangane, yang kontrabida. Aliwa ing tatang, aliwa ing bunsu, ngana niting mengutang. Kitnan de reting adua. O nung makanyan, ninung bida king mibasa a ebanghelyo? Mekibat ya pu iting kakaluguran a mengutang nandin, a ing bida king ebanghelyo, alang aliwa nune itang biserung baka, ngana. Biserung baka. Ala ya mang kamale-male, pepapate re. Ala ya mang kamuang-muang, pepakatat de. Ita rugung biserung baka. Akwa nang melitsun, ala man king panaun. Manahimik ya rugu itang baka, pete re, ngana. Mamiru ya mu pu pala. Ninu pin naman pu ing bida king mibasa a ebanghelyo, alang aliwa nune ing pengaring lalaki. Ing tatang, ne pu? Bakit? Mapaglunus ya, malugud ya ing tatang king pamamasa tamu. Ing talimhagang mebasa ngeni, bage ya pu king temang ing talimhaga na ning malugud at mapaglunus a tatang. Kalagung amanu? Ing talimhaga na ning malugud at mapaglunus o mapamakalulung tatang. Nung pansinan yu pu, e naman yata makatud, ne pu? E naman yata makatud ing gewa na ning tatang inyang magbalik ya kaya ing bunsung anak na. Biruan mu, biruan mu. E na ne ginalang niting bunsu i tatang na. Ale? E na ne ginalang e. Penyamantala na ing ganaka na niting pengari na. Penyamantala na ing kayapan na. Mabie ya pa rugu iting tatang na king nuanan na ing mana na. King kultura tamu, bawal ita. Ale? King kultura tamu, bawal pu ita. Itang mabie ya pa ing pengari mu, kaybat kunan mu na ing dake mu, ing parti mu king mana mu. Kalapastanganan ita king pengari mu kanita. Ala kang respetu kanita, ala ka pang galang kanita, masikan ya pa, malakas ya pa, kukunan mu na ing mana mu kaya. Dapot apansinan yu pu, bandang tauli, akwa na pa rin pung melunus niting pengari. Bandang tauli, akwa na pang melunus niting pengari. Malugud ya kasi. Mapaglunus ya kasi. Ngana pin pung milalarawan ning ebanghelyo. Marayu ya pa, ikit na ning tatang ing anak na. Nanung gewa na? Melunus yang e mu nanu kaya. Memulai ya't selubung na ne. Inyang selubung na ne, nanung gewa na? Pengaul ne at penuma ne, ngana ning ebanghelyo. Karagul a pusu, kalwalas a pusung atin kaniting pengaring lalaki. King malaguang pamangamanu, ing Dios, ya pu ing lalarawan na ning pengaring lalaki king pamamasa tamu ngeni. Ing Apung Ginu, ya pu ing pengaring lalaki king mebasang ebanghelyo. Agyang rugung pilan ta neng beses abusuan kayapan ning Apung Ginu, agyang pilan beses ta nang mikasala at gumulut kaya, panayan at panayan na kata. Bakit? Alang kasimpara kasi ing lunus na. Alang kasimpara kasi ing lugud na. Tandanan ta pu, ing Apung Ginu, mapanaru ya. Ing Apung Ginu, mapanaru ya. Aliwa mu pu itang anak a bunsu ing inaru na. Inaru ne rin bandang tauli king kekatamung ebanghelyu, itang koya, itang pangane. Ngana niting tatang king panganeng anak na, "Anak ku, kapilan man," ngana, "kayabe ra ka. Nung nanu ing atyu kanaku, bandi mu." Ngana ning tatang king panganeng anak na. Tune pin, ing Dios, aruan at aruan na ka, panayan at panayan na ka, ban magbalik kaya, uling tanggapan at tanggapan na ka. Ibating me man ing sarili mu, kapilan man e na ka ibating ning Apung Ginu. Ibating taya man pu ing sarili tamu, pero kapilan man e na katamu ibating ning Apung Ginu. Talakad ka ngan pu. Pakamalan kung kapatad, inyang ing anak a bulagsak migbalik ya bale, ing tatang kinyak ya king tula. Ating maragul a saya karin banua potang tapat tamung sisisi. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng magbalik keka. Ulitan ye pu. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng magbalik keka. Para karing sablang tau, makapisip-isip la sana at magbalik king Ibpa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng magbalik keka. Para karing pamuntuk ning sablang balitang ning lipunan, kapilan man sa e ro kokondenan ding bulagsak, nune saupan dong maglarin king karing karelang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng magbalik keka. Para karing makakulung karing sakulan, pauli ring karelang kasalanan, akilala sana ing karelang kabalatungan at magtantu lang magbayung bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng magbalik keka. Para kekata ngan, iyarap tala sana ring kekatang bie, parayu king kekatang sarili, at papunta king Ibpa at kang Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng magbalik keka. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, Lori Jimenez at Ifeli Ebreo. Para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, Marie Chris Paldeng, Mercy Fel Arce, familia nang Yolanda Ramos, Catherine Paldeng, Annie Razon, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Mary Manette Pineda, Joed at Karen Joy Dimitui, Nenette Valdecantos, Josel and Jonel Pamintuan, Lina Grace Manguera. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Most Reverend Florentino Lavarias, Reverendo Padre Marcelino Miranda, Cecilia Kiambao, Jesus Navarro, Romnick Nidar, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Emilio Guevara, Corazon Gloriani, Maria Nicolai Rose Santos, Cecilia Kiambao, Jay De Asis, Antonia Guevara, Ana Benitez, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king ligtas a pamaglakbe nang Arcely Sanggalang, at para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Roberto Gozon, General Amado de Mata, Teresita Dalay, Kathleen Baking, Federico Bengco, Jose Gintu, Danilo Canlas, Samson Palafox, Diosdado Manansala, Doktora Lilia Cabrera, Fe Baluyot, Alberto Ibarrientos, Antonio Paz, Gigi Trahico, Lorenza de la Cruz, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Makanyan mu naman, para pu king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malaguang kapaldanan da ring kapatad tamung miyapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kanwanan at kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng magbalik keka. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, parati mu keng panayan magbalik keka. Ing bangketi a nung nu mu ke pakanan king katawan at daya ning kekang Anak, alilan no sana ring mangasias ming pusu karing sisisi at malugud a pusu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat iniibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkaing nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, inumin nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatamung kasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, deting ain a dela mi arapan mu, saupan da ke sanang misakwil karing sablang bage makapinsala kekami, at tairan da kami karing kalam mung espiritual, ting sakramentu mung panibatan ning grasya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan da ya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Iting maula nang panaun ning grasya, ya ing regalu mu king kekang familia, ban makapagbayu kami pilubluban. Dirinan mu keng sikanan ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu kaming mibiebie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatna la king e mapupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngamingang kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sa krus mu at pagkabuhay, kami nagubos mung tunay, Poong Jesus nang aming mahal, iligtas mu kami tanan. Poong Jesus nang aming mahal, ngayon at magpakailanman. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma, Jose at Danilo, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, a ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibie mu kekami ing aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios a nagalis ning mga kasalanan ning sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Ning kekatamung malugud at mapaglunus a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Kitaya aliwin at kakalingain, nung kay apawiin. Kung pipiliin na bang alipin, sabay tahakin, krus na lantasin, galak ay akin, abis ay di pansin, ang iyong naisin siyang susundin. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub me kekami ing espiritu ning lugud at tairan mu kami ban makapakirake kami king kekang bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekaming makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ngeni pu, miyampang tamung metung a dalit para king Nuan a Indung Virgen Maria. Aldo-aldo kang Maria, kakale at masinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri ning Reynang atas dili, absan miyang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo, et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converge.